Hola, ¿qué tal amigas y amigos? Estamos en este momento con la actriz Gabriela Cruz y le vamos a hacer algunas preguntas, pero primero y antes que nada, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, bien, ¿y tú? Bien, bien, gracias. Bueno, queremos saber qué ha significado para ti incursionar en cine uruguayo. Empezaste, según sé, acompañando a tu hija Briana Pereira, yendo a los sets de filmación, luego ayudando al director y te convertiste, según dice el director, en una gran asistente de dirección. Y luego, la gran idea, quiero que actúes. ¿Cómo fue incursionar en el cine uruguayo y si nos podés ir contando esa evolución de asistente, de dirección, de mamá, acompañando a su hija, luego asistente de dirección y luego actriz? Bueno, fue algo muy inesperado. Todo salió digamos, de un día para el otro, el tema de presentarnos al casting con Briana, de presentarse ella. Y bueno, y empecé, bueno, la traje al casting bien, empezó ella a filmar y empecé de a poquito a integrarme al grupo. Al integrarme de la manera que lo hice fue ayudando, tratando de estar detrás de cámaras. Y bueno, luego llegó el momento de la invitación para actuar y no estaba segura realmente porque pensé que no iba a ser lo mío, que no iba a poder con esto, ¿no? Y bueno, y lo probamos y aparentemente, según dice el director, salió. Pero bueno, no sé, fue todo muy de repente e inesperado. Y contame, como madre, ¿qué sentís el haber podido compartir con tu hija precisamente esta misma película? Poder haber trabajado con ella, si bien no fue en una misma escena, pero sí fue dentro del mismo film. ¿Qué se siente como madre? Y es algo especial y también no es algo que no lo esperaba tampoco. Y está bueno compartir las cosas que le gustan a ella y poder estar, ¿no? Y también creo que te sorprendió el hecho de que se sumó un integrante más de tu familia, Sí, tu esposo. sí, que no quería y no, él tampoco, él siempre, no, yo delante de las cámaras no. Y bueno, llegado el momento también se sumó y se integró también. ¿Quién fue el que lo convenció? Si bien el director le dijo, me parece que ahí tuvo que ver o tú o tu hija o ambas. No, según él la situación, dice que lo fue llevando en el momento cuando estábamos en Colonia, que se fue, al integrarse al grupo, lo fue llevando a ir de ayudar un poquito a estar delante de las cámaras. Pero, no sé, se fue convenciendo de a poco, no sé cómo fue realmente. Que es algo muy lindo, tener una familia mismo trabajando dentro de una película, todos juntos, es algo realmente me parece muy importante, que inclusive uno lo fue viviendo, en mi caso yo lo viví años anteriores y también este año con mis propios familiares que también están integrados en la película. Creo que en la película, o sea, valga la redundancia, van a seguir pasando los años y uno se va a ver a través de ese gran espejo que es el cine uruguayo y va a decir, pucha, mira, yo hice esto hace 5 años atrás, estábamos todos juntos, qué lindo, ¿no? Es un lindo recuerdo, digo. Es un lindo recuerdo, sí, realmente. Y aparte nos une como familia también. Al hacer algo, tirar todos para el mismo lado y hacer algo juntos, ayuda a unirnos también. Es el primer largometraje. Sí, sí. ¿Y qué dicen tus padres de esto? Los abuelos de Briana. Estaban súper emocionados cuando empezó ella. Bueno, un poco porque ella le gusta, siempre le gustó ser como. En realidad ella siempre cuando chiquita se juntaba con las amiguitas y era, ustedes se quedan ahí, ustedes son el jurado, me miran bailar, yo bailo, yo canto y ella era la actriz, la que hacía todo y las demás la aplaudían y eso siempre fue lo de ella desde chiquita, era su manera eran sus juegos, su manera de jugar. De jugar, bien. Y ahora te voy a hacer, me quedan poquitas preguntas a este interrogatorio, pero la gente quiere saber más de vos,
quiere conocerte, ya lo está haciendo. El 23 de noviembre de este 2013 es el estreno de esta película llamada Sonido Ambiente, el regreso del terror, en Juan Lacase, en el local anexo de la Junta de Juan Lacase en Colonia. ¿Qué esperás del día del estreno? ¿Qué esperás de la película? Bueno, por lo que he visto de la película está bárbara y todavía hay algo inesperado, algo que no sabemos bien lo que va a pasar, lo que va a ser el final. Y bueno, no me he planteado una expectativa así de lo que pueda llegar a ser. Y bueno, lo que espero sí que vaya bastante gente a verla, que se pueda difundir, que se pueda llegar luego a Montevideo y se pueda difundir. Y una última pregunta, ¿qué es lo que a ti te parece que le falta al cine que hacemos todos nosotros? Este cine independiente como dijo precisamente Ricardo Pérez el otro día en la entrevista, que le puso ese nombre. Este es un cine, y me gustó eso, independiente. ¿Qué le falta a este cine? Le falta un poco de difusión, tal vez, y apoyo, capaz, apoyo de los medios, para poderlo difundir de esa manera, ¿no? Bien. Eso es lo principal que les faltaría. Eso es buenísimo. Preguntarte cómo fue trabajar con Fernando Moreno es medio la pregunta difícil y comprometida, pero acá decimos absolutamente toda la verdad. ¿Cómo es? Medio loco el hombre ahí. No, en realidad yo cuando vine todo el grupo me cayó muy bien. Ya estaba empezada la película, ya había un grupo formado y nos integramos bárbaro, tanto con Fernando Moreno como con el resto. Todos muy buena gente, muy bien. Pudimos trabajar muy cómodos. Bueno, muchas gracias, Gabriela Cruz, y un saludo grande para Oscar, que sin duda alguna lo vamos a tener en los próximos días. Bueno, gracias. Gracias por tu talento, por tu persona, gracias por estar. Una noche